Вот в торговых рядах окружала работает ярмарка. Ага. Так. Ну, здесь написано «Дары Крыма». Вот всякие косметики. Так, бижутерия различные. Бу олохтоох оҥоһукта сумкалар. Корейская. Корейская, да? А, хорошо, а, ясно. Так, бу туохтар. Эр, оны манна оригинальный набордар бааллар бу. Ага, онно Кэмпиндээйи туһунан Бу скраб оҥорор. скраб оҥороллор эбит. Ага. Ити, Эфирнэй э, маслалаах, лавандалаах. а, оригинальный дии. Уонна бу тууһа эмиэ көрдөрөр эти баалнайга туус соль для ванны. Ага. Эмиэ лавандалаах да. Лавандалаах. А, бу. Это шөбай. М, мгм. Наша дьэ. Ага. Так. А это что за вот Мыло ручной работы. мыло же, да? А, мыло ручной работы. Э, ага. Вот мыло. Ага, наборы. Э, так, вот. Бижутерия. То. Ага. Так, бу. Манна буоллаҕына Э, бу мас иһиттэр буолар. Бу бэйэҕит оҥороҕуттар буолар. Хата лаатын манна куораттаргыт ханна бааргыт? Манна куоракка баарбыт. Аха. Ата Чурапчыга эмиэ бааллар дьоннор. Э, Чурапчыга эмиэ бааллар дии. Фирмаҕа таата ким диэни? Ким этэй? Аха. Ата Айа Артык диэн инстаграмнаахпыт. Э, Айа Артык диэн инстаграмҥа. Сева. Ага. Заказ ылабыт. Э, сева. Ага. Бу, бу быаннан оҥоһуллубут Ага. Ага. Так, бу наскы игин бар. Так, бу. Это бокаллар, э? Ага. Том Михайлов. А, бу видеоға углали он ютубка таарары. Ага. Выставка туһуна. Бу ханнык фирма гене? Саһарҕалар кэннэрэ Сирискэйгэ уонна Красноярскайга хакаастар киирдэр. Э, Саһарҕа диэн да? Ага. Уже проверенные есть. Онтон бу туохтар бэйэҕит оҥороҕут бу чаһыылары? Да, Төһө сыаналаахтары? Улахаттар тынчауснаах бартар. Аха. Кыралар балтараа тынча. Э, балтараа тынча дии. Аха, бу таҥастар на заказ аҕалбыккыт да? Аха. Э, так. Бу бэргэһэлэр бааллар. Так, манна эмиэ бижутерия. Бижутерия бөҕөтө. Так, манан бүтэһи ылла Так, бу бу эпоксиднай туох диэтин да оҥоһуктарда. Бу Эпоксидная смола, да. смоланан да. Аха, бу буолаана ийэ туох бу маннык быалара шнурдарынан туох оҥоһуктары оҥороллор эбит бу. Як нитка диэн баар. Так, бу буола чүмэчилэр. Бу чүмэчи. Аха. Бу буоллаҕына бу молоко диэн фирмаҕыт да. Молоко диэн фирмаҕа таата да. А? Да? Молоко диэн да? Молоко, молоко кит диэн. Молоко кит диэн да. А. Ага, э бу Инстаграмный баар. Э, молоко кит диэн инстаграмҥа баалар эбит да. А, ити үчүгэй бай тохтор тигэр эбиккит бу кыһыл оҕолоргана. Бу коляскаҕа да? Бу коляскаҕа туох оҕону ытырарга да? А. Для прогулок. А. Просто сүгэйдии иһиллиэхэ син диэн таҕын да. Бу универсальный мене прорезка. Ага. Коляскаҕа барсар А. безопасности. А. Ага. Э. Уонна сааскыга эмиэ чараас соҕустар эмиэ бааллар дии. Ага. Это было чараастык. Ага. А это буоллаҕына с нуля градусов, в принципе, носит. А. Иһдьари чараастык били. А, таҥыннаран баран дии. Ставкалар Ага. для обуви. Ага. Икки саастарга диэри. Э. Ага, интересный бай. Ага, сейчас я Так. Бу бэҕэ тоҥороҕотта бу. Барыта бэйэбит бэйэ балаһана. Э. Мила бэҕэ бэ балтараа. Бу маны не? А, бу баайы барыта. Эти пряжаттан де. Бу пряжа. Ити ол якнитка диэн атыыланар курдуктан да. Атын до. Ага. Бу бэҕэ тоҥороҕотта бу бижутерияны. Ага, барыта ручной үлэ. Барыта ручной де. Ити хартыыналары ким бэҕэ туруһуйдугут баччаҕа. Оригинальная. Бу бьюти диэн бу корейскай туохтара тылыгытта. Корейская косметика. Косметика да. Ага, так, бу оҕонньордоро тылыналар. Так, тёлыня косметика. Так, манна уолаттар оонньуур атылыһыллар. Ага, бу кинигэ тылылар. Так, бу кинигэ. Бу буоллаҕына бижутерия эмиэ. Так. Бу манна э Э бу таҥастары бэйэҕит тигэҕиттэ. Э Санкт-Петербурга тигэллэр диэ. Э эһи заказкытынан диэ. Манна эмиэ кинигэлэр. Так, онно бу манна оригинальный. Ага. Бу республика биллэр блогер Туяра Лас. Ой, эти кутталар. Ити күннэн. Ага, туохха бырааһынньыгынан эҕэрдэ. Бу суумкалар туохтарый бу суумкалар да? Бу мөһөөччүгү буолланан биһи таҥас тиктэрэрбитигэр ордон хаалбыт материалтан оҥорбуппут. Били пластиковай пакеттары мээнэ туттубат гына арҕаны харыстаан диэн манна була бу таҥас атыыласпыт дьоннорго суулаан биэрэбит. Ата бу таҥастаргыт тухан аллах таҥастары? Бу таҥас буоллаҕына киһи күннээҕи олоҕор, дьарыгар, үҥкүүгэ, йогаҕа кэтиэн сөп диэн. Манан материаллара барыта натуральнай, киэҥ-куоҥ, хас да баҕар маннык фигуралаах дьахталларга барсар диэн толкуйдаммыта. Выставка хасын салҕанар да? Выставка икки күн буолар. Онон кэлэн кыттык, кыттыҥ, атыылаһыҥ, кэһиитэ булуҥ, билэр дьонноргутугар кэлэн аардарга. Аха. Сөп. Аха. Что-то. Тирии оҥоһуктар уонна бижутерия бар. Бижутерия бөҕөтө. Так, манна кинигэлэр бааллар. Аха, кинигэ. Так, бу буоллаҕына эмиэ ол быраас дойду Турцияттан иэн кэлбит бижутериялар бааллар. Так. Шампуни 240, а также маски по 180. Бу косметикалар бааллар. Так. Ага, бу искусственные сибэккилэр бааллар. Это сами делаете, да? Это живые цветы. А, живые цветы, да. А все остальное А, ручная работа. Это свечи, ага. это мыло, Ага. это мыло, Ага. розы тоже мыло. А, да вы что? Светильники из фоамирана. Тоже это все ручная Это светильники. А, ничего себе. Здорово. Ага. Мыльце вот такое хорошее, такое увесистое, 250 рублей, очень вкусно пахнет. А, хорошо. Ага. Бу туохтары туга тылыгыты? Мас оҥоһуктар. Э, мас оҥоһуктар дии. Бэйэҕэ тоҥороохто. Ага. Скульптура курдук дии. Ага. Так, оннотон бу уолаттар манна туох эрэ атылы тураллар. Бу бижутериялар бар. Бу бэйэҕэ тоҥоһуктаргыта бу. Э, У меня, да? Очень приятно, Ачыбай Кадина. Вы так хорошо делаете, так очень да. Спасибо. Так, онно туохтар. Бу маннык моһоннаах выставка сасын эмиэ алҕанар. Сэттэ чыгылаах эмиэ баар буолуоҕа. Манна. Ага, манна бу Тото Чоко твой счастливый шоколад. Бу бу сибэккилэр сибэкки дьэрбэлэрэ шоколадтан оҥоһуллуттар. Тото Наша иди. Сибэккилэр шоколадны шоколадны дьиҥнээх курдук. Көрүөххүтүн да сөп, сиэххитин да сөп, үчүгэй баай. Вот ди. Махтал.